Кӳкеҫ поселокӗнчи физкультурӑпа спорт керменӗнче вара Виталий Смородиновӑн парнисемшӗн тупӑшрӗҫ. Кавир ҫине чӑваш ачи-пӑчи 20-мӗш хут тухрӗ. Республика физкультурӑпа спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пурнӑҫ тӑршшӗпе ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе спортӑн 3 мастерне тата 30 мастер кандидатне хатӗрленӗ вӑл. Виталий Смородинов парнисене ҫӗнсе илес тесе кавир ҫине тухса ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен йышӗ ҫулсерен ӳсет. Юлашки ҫулсенче турнира ытларах ачасене явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен чи пӗчӗккисем валли ун йышши ӑмӑртусем сахалрах иртеҫҫӗ тата ҫӗнтерӗве те ачаранах туптама вӗрентмелле. Турнира унӑн хуҫисемпе хӑнисем яланхиллех савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Ӑшпиллӗ сӑмахсем каласа ӑмӑртӑва килнисене ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сунса. Спорт парачӗн стройӗнче тӑракан патвар чӑваш ачисем аслисен чунӗсенче чӑннипех мӑнаҫлӑх ҫуратаҫҫӗ. Виталий Иванович хӑй тинтерех 76 ҫул тултарчӗ. Вӑл Кӳкеҫ тӑрӑхӗнче ирӗклӗ майпа кӗрешессине йӗркелесе яракансенчен пӗри, Шупашкар районӗн хисеплӗ гражданинӗ. Ҫулӗсем те пур ӗнтӗ, ҫапах та ватлӑх пирки шутлама вӑхӑт ҫук ун. Ав еплерех ӑмӑртусем йӗркелеме хевте ҫитерет. Мана хисеплесе ҫак турнира паян нумай-нумай районсенчен, хуларан участниксем кӗрешме килчӗҫ. Кӑмӑллӑ питӗ эпӗ. Хамӑр эпир тоже ҫавӑн пек малтан пӗрремӗш утӑмсем тунӑ, ӳсӗмсем туса пынӑ. Ҫавӑн пекех халь ҫавӑн пек пӗчӗк ҫамрӑк ачасем ҫак пек турнирсенче кӗрешсе хӑйсен ӳсӗмсене ӳстерсе пыраҫ тесе каласшӑн. Хисеплӗ тренера йӑлана кӗнӗ турнира йӗркелемешкӗн ҫулсерен унччен чылай вӑхӑт Шупашкар районне ертсе пынӑ, паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗн тилхепине ҫирӗп тытса пыракан Анатолий Князев тивӗҫлӗ тӳпе хывать. Эпӗ миҫе ҫул районта ӗҫлесе, район пуҫлӑхӗ пулса, и ҫав вӑхӑтран те нумай тума май килчӗ пирӗн ҫак спорт енӗпелен, именно ҫак кӗрешӳ енӗпелен аталантарас тесе эпир илтӗмӗр ҫӗнӗ ковьерсем. Пирӗн виҫӗ ковер ҫӗнни пулчӗ. Паллах, вӑл борецсен чи кирли. Турӑмӑр залсене, лайӑхлатрӑмӑр, ремонтсем турӑмӑр. И, паллах, халь паянхи кун каламалла уже пур кӑтартусем. Кӑтартусем эпир пире пӗлеҫҫӗ республика шайӗнче. Эпир кӗрешетпӗр хула ачисемпе, эпир кӗрешетпӗр Чапайский ачисемпе. Пирӗн паллӑ спортсменсем, хӗрсем те, арҫын ачисем хушшинче паянхи кун пурте каламалла. Кӳкеҫри Улӑп физкультурӑпа спорт комплексӗнче ирӗклӗ кӗрешӗвӗн пулас улӑпӗсем каҫ пуличченех вӑй виҫрӗҫ. Вӗсенчен кашниех спортӑн ҫак енӗн хитрелӗхӗпе тасалӑхне куракансене кӑтартмашкӑн тӑрӑшрӗҫ. Тӗрлӗ виҫе категорийӗсенче турнир ҫӗнтерӳҫисемпе призерӗсен пьедесталӗ ҫине Кӳкеҫпе Апаш, Канаш тӑрӑхӗсенчен килнӗ арҫын ачасемпе хӗрачасем хӑпарчӗҫ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.